kilem nading huih khi hong lang mahmah ta hi. Zosuan Zotate sungah nang Zote nang simte hong om lo ding hi. 914te, 421te tua ko nambat khempeuh hal to mun ci-in ah, online ah i sanggam khangnote in ah hong awng ta hi. Tua i tak ciangin ah 914te, 421te Kawl kumpi hong khen ah i nambat neuneute kihal tum ding a, kiphiat ding a, hih ZIUSA i media inn tualzang ah Zosuan kam lek a kul lo khempeuh i veh i phungte kideidan lo le siapi bang vaikhak ding kihi ding, kisem toto ding. A diakdiak ram mipi tung kong vaikhak nop in ah kipawlna lian khat ahi tak ciangin ah khat le nih thu tawh bangmah kivaihawm lo in ah leitung bup a om Zo mipite in ZIUSA kalsuan dante hih teng pan a huih laka media tuamtuam pana le online tuamtuam pana ZIUSA i hoih lohna negative kigente pen kua a tuate hong kidawngdawng lo ding a, kideidal lo hi. Tua tawh na lungkia nai kei un, mipite in ah lungkia le lungkua thei huai lo ding pen hiah ZIUSA makai Board of Director 21 ten kithei lua hi. Nang no pawl ko pawl cih om loh nadingin ah tua bangin ah ZIUSA in ah hong hanciam ding a, na tuate hong kiselsel lo man lo ding a, ZIUSA in ah sepna tawh hong kilak ding hi. Change cih pen kikhelna pen tampi tak hong bawl ding hi. Kikhelna i deih kei le a kikhangto lo hi a, kikhelna tampi tak i bawl tak ciang a kikhanto lam a kimanawh hi tak ciangin ah nidang a om ngei lo Dr. En No te in ah hih bang thu hong gen mah bangin ah nidang a om ngei lo Professor Kham Khan Zuan te, Professor Pup Khan Pau